takaisin Sportlandin YouTube-kanalille. Minä olen Liisa ja House Sisters alustaa. Tänään kyllä pisut teistmoodi, sest nagu näha, olemasin videossa täna täitsa üksinda, aga sellest pole hullu midagi, sest et täna ongi meil plaanis selline vlogityüppi päev minu elus video, kus ma võtan teid siis kaasa, vaatame, mis me sellel suviselt töisel päeval korda saadame. Nii et ma loodan, et püsite minuga ja hakkamegi aga kohe päevaga peale. Kell on praegu 9 hommikul. Ma olen oma meespere just kodust ära saatnud lasteaeda tööle ja nüüd on minu aeg alustada hommikusöögiga, trenniga, tööga. Nii et hakkame aga kohe otsast peale ja teeme ühe mõnusalt suvise hommikusöögi. Hommikusöögiga on ühel pool. Üritan ma kuskilt leida motivatsiooni, et kohe ära teha ka see nädala esimene trenn, et see oleks tehtud, et see oleks eest ära ja saaks ülejäänud päevatoimetustega edasi liikuda. Ma ei näe praegu seda motivatsiooni kuskilt küll tulemas, aga me kõik teame, mis on esimene samm. Kui me need treeniliided selga saame, oleme me juba põhimõtteliselt poolel teel. Oodake üks hetk. Motivatsioon leitud, nii et lähme, teeme selle trenni ära. Ma siin kevade poole võitlesin päris korraliku põlvevaluga, sest ma võtsin endale üks hetk eesmärgiks joosta pool maratoni ja tõssin oma koormust liiga järsult liiga suureks. See tähendas seda, et mul tuli põletik põlvedesse, ja käisin füsio juures, tegin mitmeid nädalaid füsio antud harjutusi, vahetasin tossud välja ja tõmbasin koormust täiega maha ja olukord on palju parem. Ma ostsin endale Sportlandist täiesti esmakordselt New Balance'i jooksu tossud, millega ma olen nüüd siin paar kuud katsetanud ja jooksnud ja need on ülimõnused. See on sellise hästi paksu ja pehme tallaga, nii väljast kui ka siit siseküljelt. Kui raske oli täna. Need nädala alguse trennid on alati päris keerulised, kuna mul poole jooksu peal oli täiesti kriis. Kuskil mingi teise kolmanda kilometri juures ma ei nagu nii, et ma ei jõua enam, ma ei taha. Ja siis mõtlesin, ma pean endale seadma mingi uue eesmärgi keset jooksu, mida ma muidu kunagi ei tee, sest mulle meeldib alati enne jooksu välja mõelda, kui pikalt ma jooksen, kui palju ma pean ennast ette valmistama. Ja ma mõtlesin, et ma proovin sellist asja nagu ajajooksu teha, mis on siis nii-öelda mitte jälgida mingi kindlat distantsi, vaid mingi kindlat aega, mida täisi osta. Seda soovitas mul proovida Sandra Be First podcastis. Tuleb tunnistada, et see oli küll raske, aga samas see oli huvitav, sest kui sa oled selline pidev jooksja, siis on tegelikult ülioluline leida endale kogu aeg neid mingid uusi ja huvitavaid selliseid väikseid väljakutseid ja eesmärke. Ja tegimegi siis täna 45 minutit. Kokku tuli 7.36 kilometraaži mõttes. Kell on 11. Nii et asume nüüd tööle. Vahepeal on toimunud väike outfiti vahetus, sest et me hakkame suunduma praegu linna. Aga mu riided on tegelikult täiesti märjad, sest kõik tulid praegu pesust ja nad ei jõudnud ära kuivada. Kas jalanõudeks casual moment, ehk siis fansid, või tuleb selline natukene fancy moment, ehk siis sellised plätud. Ja üleüldiselt ma nagu armastan lihtsalt seda, et tänasel päeval on moe voolud sellised, et me saame spordi asju miksida pidulike asjadega ja see on täiesti normaalne, aksepteeritud. Nii et pakime asjad kokku, võtame kogu kaameravarustuse kaasa ja lähme linna, kus meie esimeseks peatuseks on Sportland.
läpsime omadega Viru keskusesse ja lähme hüppame siis kiiresti Viru keskuse sportlandi, sest et käima on läinud ostufestivaal, mis tähendab soodsaid hindu kõikides sportlandi poodides. Ja kuna meil täna õhtul on perega plaanis üks selline väike nagu veespordiala või ma ei tea, kuidas seda nimetada, eks te siis pärast näete, mis see on. Ja mul oleks vaja sinna mingit head riietust. Lähme vaatame, mis meie variandid Sportlandis on. Kelle on vahepeal saanud 6 õhtul, ma jõudsin just koju ja poisid on meil ka koju jõudnud. Seega, me saame suunduda oma vahvel õhtusele tegevusele. Nikolas, kus me lähme täna? Lähme täna randas supiga ujuma. Me randas supiga ujuma. Me vaatame selle supivärgi üle. Me ei olegi see aasta veel supimas käinud. Võid alla kommentaaridesse kirjutada, kas sa oled käinud. Tagasi ja kuna täna on selline eriline päev, et Nikolase lasteaed sai suveks täna läbi, siis teeme midagi väheke erilisemat süüa ka ja täna me hakkame tegema mida, Nikolas? Kapsali hautist ei hakka tegema, aga me hakkame tegema tortilla pitsasid. Paneme oma hiiglaslikud wrapid siia ahjuplaatidele valmis. Meil on siis täna kasutusel sellised wrapid. Minu ideaalne pitsa koosab näiteks tomatipastast, tuunikalast, juustust ja ananasist. Ma tean, et ananas ei ole kindlasti kõigi lemmik. Itaallased peavad seda lausa kriminaalseks. Nagu näha, siis ei jõudnud presenteerimiseni, vaid juba tükid haaratisid, sest see on lihtsalt üli hea. Kell on saanud 9 õhtul ja minu elu poistega on siis selline, et telekas tuleb meil vutt ja õues esmaspäeva õhtul toimub vutt. Ma arvan, et siin kohal ongi õige aeg otsad kokku tõmmata. Howl Sister lõpetab ja näeme varsti jälle järgmises videos, kus on mõlemad Howl Sistersid taas kohal. Tšau!